Yn y fideo yma, dyn ni am brofi beth yw cyfanswm yr onglau mewnol mewn triongl. Ac i wneud hynny, dyn ni angen triongl i weithio hefo. Felly hefo premesur, dwi am lunio triongl. Nawr, geith o fod yn unrhyw triongl sy'n maith o fod yn un o'r math dwi'n wneud y fan hyn. Dim ond o gyda fo dair ochr a tair ongl mewnol. Nawr, dwi am farcio onglau mewnol y triongl y fan hyn rwan yn eithaf trwchus. Ac yna, gan ddefnyddio siswrn, dwi am dorri allan y triongl. Nawr, hefo'r triongl yma, be dwi am wneud wedyn, dwi am rigo i ffwrdd y corneli. Felly, y gornel gyntaf, cael ei rigo i ffwrdd. Yr ail gornel, dwi am rigo i ffwrdd. A'r trydydd cornel. Felly, mae gen i fi gorneli y triongl yn fan hyn rwan. Be dwi'n wneud efo'r corneli yma, ydy gosod nhw mewn ffordd arbennig. Ac wrth wneud hynny, dwi'n gweld bod fi'n ffurfio llinell syth. A dyn, os ydyn ni'n cofio beth yw cyfanswm yr onglau ar linell syth, wel mae gen i fi hanner troed y fan hyn, sydd yn 180 gradd. Felly, mae rhaid fod cyfanswm yr onglau mewn triongl hefyd yn 180 gradd. Sa hyn yn gweithio, dim ots pa fath o triongl sy'ch chi'n gychwyn hefo, sa chi wastad yn gallu torri y triongl allan, rhwygo'r corneli ffwrdd a ffurfio llinell sydd fel yma. Felly, cyfanswm yr onglau mewnol mewn unrhyw triongl ydy 180 gradd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.